Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 3, Drake's Deception uff Pälzisch. Jetzt gehn mer doch gleich mal runner ins Alchemisteloch. Ja, das sieht jo bezaubernd aus jetzt schon. Da haben wir's. Sully, gib mal Feuer. Dass er's ach nie gelernt hat, sich mal selber Feuer zu organisiere, der Nathan. Also irgendwann solltest du mal deine eigenen Streichhölzer bei dir haben. Richtig. Was redest du? Ich find's schä, dass se das jetzt ach grad so verarscht hän, so e bissel. Es is echt erstaunlich, dass immer nur de Sully Feuer gewwe darf. Ach ja. Schä awwer, dass die das ach so sehn und dann so e bissel Gags noch mit eibauen. Das find ich sehr schä an denne Spiele. Okay, do in dem Winkel is jetzt nix versteckt gewese. Gehn mer jetzt mal do entlang. Oh. Aus, als wollten sie etwas draußen halten. Oder drin. Hier, hilf mir mal. Alles klar. Okay, was hämmer dann hier? Scheint die Familiengruft zu sein. Dein Freund Godfrey müsste hier liegen. Mit etwas Glück. Wenn er etwas über das Atlantis der Wüste wusste, nahm er's mit ins Grab. Na, dann suchen wir das Grab. Genau. Hier wieder jede Menge Trittstää. Und Symbole. Er wollte das wohl lösen, brachte es aber nicht zu Ende. Das hämmer beim John Dee im Labor gfunne, genau. Ach, das is ach schä. Do hat er dann hier nochmal uffgeschriwwe, wie mer den Weg zu gehe hat. Das is ach ganz cool gemacht. Muss er innerhalb von kürzester Zeit gemacht hawwe, genauso mit de Ritter. Das is sehr geil, dass die Lösunge danach uffgeschriwwe sin, wenn mer das gemacht hat. Jetzt is das hier. Do brauch ich de deitsche Adler und s Pferd. Okay, wo is denn de deitsche Adler und wo is de Gaul? Grad mal gucke. De Gaul, das is de Löwe. De Gaul und de deitsche Adler, do hämmer'n. Do is de Adler. Okay, was brauch ich für de Adler? Brauch ich XX owwe, e 8 und e 17. XX owwe. Kann ich das hier net? Kann ich das hier net umschalte? XX owwe und. Seltsam. Ah, es is jetzt ach wieder so en Quatsch, wo ich erscht mal drauf kumme muss, wie das funktioniert. Ah, do kann ich wahrscheinlich das Gerät benutze. Hoff ich. Was ist das? Bewegen Sie mit links die Zeichen, wechseln Sie zwischen den Zeichen. Okay. In diesen Grüften scheint er nicht zu liegen. Nein, nein. Sie haben sein Grab bestimmt versteckt. Such einfach weiter. De Löwe. Moment, Moment. De Löwe will ich awwer net. Ich will, hallo? Ich hätt gern net de Löwe. Vom Löwe hab ich nämlich kei Ahnung, was do is. Ich hab nämlich nur dort de Adler. Und, ach Gott, wie schnell er das so perfekt gezeichnet hat. Ich hab do nur de Adler drin und s Pferd. Na, das bringt mer nix. Das bringt mer nix. Uff de Adler will ich awwer net umgschalte hawwe. Ah, nee, das kann ich net benutze. Ums Verrecke net. Das heeßt, ich muss jetzt irgendwas mit em Löwe afange. Oh Jesus, oh Jesus. Okay, ah, so kann ich wechsle, okay. Oh, Moment, de Adler brauch ich, genau. De Adler braucht de XX owwe. Wo is dann de XX? Grad mal gucke. Ah, Moment. Moment, Moment, Moment. De XX gibt's hier gar net. Oder? Hä? So, oder? Moment. Grad mal fort. Grad mal gucke beim Adler. Ah, okay, doch, tatsächlich. Un das annere so. Das is auch, ja, okay. Das scheint zu passe. Die 17, newe dann de Doppelkaschte un owwe 's XX, okay. Jetzt fehlt nur noch de Gaul. De Gaul muss zwee links un enner hoch vom Adler. Okay. So. Moment, nee. So. Zwee links un enner hoch. Do sin mer zwee links un enner hoch. Jetzt müsst's passe. Oder? Ha. Hä. Ja, newe, ne? Zwee links un enner hoch. Das müsst passe. Das müsste eigentlich passe. Vielleicht muss ich nur noch de Löwe wechsle. Un do hie, wo er ursprünglich hiegehört. Hier irgendwo war der, glaub ich. Ich kann's schon nimmi sage. Ich glaub, hier war er ursprünglich. Okay. Do tut sich aber nix. Nee. Also irgendwas hab ich mal wieder anscheinend verschnarcht. Nee. Nee. Aber ansonsten stimmt alles, glaub ich. Nochmal gucke. De Doppel-Xer, de Kaschte un die 17 un de Gaul dort. Müsste passe. Müsste passe. Das passt soweit, ja. De Löwe. Kei Ahnung, wo mer den jetzt parken. Vielleicht do in die Eck rei. Das Pferd. Noch emol. Von dort aus eens, zwee un do. Aber das is auf jeden Fall hier richtig. Das Pferd muss am Rand sei. Vielleicht ach do? Ha. Ich probier's jetzt nochmal hier in dem ganze Bereich. Aber do tut sich nix. Nee. Ah, Mann, sowas hass ich wie die Pescht. Wenn ich am Anfang irgendwas rumgewurschtelt hab un das hat dann alles versaut. Stimmt doch, oder? Oder is das, en Moment, is das gar net unser Pferd? Sondern brauch ich das Vieh? Nee. Dann wieder zurück in der Eck. Der Löwe. Un 's Pferd. So. Vielleicht brauch ich ja dann de Löwe auf der annere Seit. Man weeß es ja net. Un wenn net, dann vielleicht das annere Vieh. Nee, das is der richtige Gaul. Das is der Adler wieder. Do is das Vieh. Nee. Oh Mann. Mann, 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 Mann. Hass. Hass. Okay, mir gehen jetzt mal fort hier. Das müsste eigentlich soweit stimme, ne? Die sind dort, wo se sei sollten. Eens un zwee riwwer. Eens un zwee riwwer. Ja, das stimmt. Das stimmt, verdammt nochmal. Oder gibt's noch so annere Konstellation, wo's das gibt? Die 17 is do, aber der Xer is nur dort, der Doppel-Xer. Oder? Ja, Doppel-Xer un die 17 newedra, das gibt's nur dort. Das gibt's nur dort, wo der Adler is. Oder der Vochel is. Nee, das is schon richtig dort, wo er is. Scheiße, scheiße. Kenne mer hier vielleicht was mache? Was kaputt schlage oder so? Nee. Ah, jetzt muss ich nur noch auf die Idiotehilfe hoffe. Dass das Spiel mir wieder die Idiotehilfe gibt. könne mer aa nix mache. Trittplatte. Es is ja eigentlich absolut idiotesicher. XX newe das gspaltene Viereck un die 17. Un do devu halt eens un zwee links. De Gaul. Die annere Zeiche wiederum sin überhaupt net erwähnt. Oh Mann. Wie ich's hass. Horse. Un Eagle or Phoenix. Okay. Adler oder Phönix? Nee. Das hat kee weitere Idee mehr für uns parat hier. Un das Pferd muss owwe rechts un links ene hawwe. Ja, das is so genau so, wo's hiegehört. Laut meiner Beschreibung. Ich hass es, ich hass es wie die Pescht. Ohne Scheiß, ihr liebe Leit, ich hass es wie die Pescht. Ich bin grad wieder kurz vorm Austicker. Finden Sie heraus, welche Symbole um welches Zeichen liegen müssen. Wow, das war jetzt mol geile Idiotehilfe. Soweit bin ich schon kumme. Das stimmt. Das stimmt. Rast doch ei, verdammt. Okay. De Gaul stimmt awwer. Es muss do, do un do e Ding sei. Es muss zwee links un eens hoch vom Adler oder Phönix sei. Un de Phönix kann nur hier sei, weil do es Doppel-X is, weil do die 17 is un weil do de Kaschte is. Mir könnt es auch gern nochmol annerscht probiere. Ich bezweifle awwer, dass das irgendwie noch stimmt. Weil was anneres finne mer hier net, wo die Konstellation passt. Das kann nur dort sei. Es kann nur dort sei. Awwer trotzdem will's net funktioniere. Ich könnt kotze. So ein Scheißdreck, so ein Elender. Granat kann ich net mol schmeiße. Das annere ging mer total locker von der Hand, während das jetzt wieder ewig un drei Tag braucht. Ich wart jetzt wieder auf de nächschte Trotteltipp. Also do is schon e Dingens rausgebroche. De Adler oder Phönix is dort. De Löwe. Un wahrscheinlich net 's uffsteigende Pferd. Das sin ja aa nochmol so Dinger. Das Viereck, das gspaltene in de Mitt, das gehört wohl zu dem Vieh. So der komische Magnet mit Zippel gehört zu dem. Sieh mal, wie das Licht deiner Fackel da auf dem Boden reflektiert wird. Hey, das Symbol verändert sich, wenn du dich bewegst. Ja, un? Ja, das is der mit dem Zippel. Do muss de Löwe hie anscheinend. Zippel links. Dann muss das annere Dingens links vom Löwe sei, oder? So, der do. Der Knödel muss links vom Löwe sei. Oder? Ne, Quatsch, do is er. So. Dann müsst der dort hiekumme. Das wird passe. Dann brauche mer jetzt nur noch für des Vieh. Do, der gspaltene Achter. Un do is es weg. Gspaltene Achter. Probiere mer's noch emol. Ah, des Vieh brauche mer noch was. Der muss links devu sei. Wahrscheinlich dort hie, ne? Damit die einigermaße synchron zunanner stehn, die Dinger. Das tät jo passe irgendwie. Oder? Nee, das will er net. Das will er net akzeptiere. Ich könnt grad kotze. Dort hie passt er aa net. Weil die stehn sich dann gegenüber un der müsst dann dort sei, damit das links von em is. En annere Achter hämmer kenner mehr. Nee. Do Passt nix anderes mehr, das kann nur noch dort sei. Das is das, was Sinn mache tät. Mir hän do den Achter. Der gehört zu irgendem... Oh, Moment. Ja, der gehört wahrscheinlich zu dem. Das Pferd, das uffsteigende Pferd, hat links newe sich was? Also Warte, ich hab's. Die Symbole auf dem Boden zeigen die vier Symbole, die auch um das Zeichen an der Wand da gehören. Hä? Hey, bewege das Zeichen einfach in die Mitte der vier Symbole. Mensch, ganz einfach. Soll ich mal? Oh. Okay, ich versuch's. In die Mitte der vier Symbole. Hä? Moment. Oh Mann, ich bin echt zu blöd, glaub ich, do dafür. Do is die 17. Der do is verdeckt. Die 17, noch e 17. Und so is es des Ding. Moment. Ah, okay, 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 okay. Ich hab's kapiert. Aus der unterschiedliche Perspektive. Beim Löwe. Der do. Der do. Der do. Und der do. 17er. Schlüssel. Oder Stimmgabel. Und der do. 17er Stimmgabel. Jetzt brauche mer nochmal de Löwe. So, 17er Stimmgabel. Und wo is denn de 17er? Hier, 17er. Stimmgabel, ja. Okay, das müsst so passe, genau. Do muss de Löwe hier. Rätsellösung zeigen. Okay, noch net. Ich probier's nochmol selber. Und bei dem komische Tier muss es dann es C, de Schlüssel, die 8, C, Schlüssel 8, Dreizack. C, Schlüssel 8, Dreizack. Noch emol. Noch emol. C, Schlüssel 8, Dreizack. C. Ah, okay. Ewe hab ich's. Ich hab's. Gut gemacht. Das hat ja auch ewig und drei Tag gedauert. Scheiße. Vorsichtig. Ja, das hat echt ewig gedauert, weil ich nur auf Pferd und Adler gange bin. Ah, jetzt hämmer's aber wenigstens gepackt. Was ist es? Hier, halt mal, ja? Klar. Sieh mal, eine Art Amulett. Hier steht etwas. Du machst das also direkt auf Lancelot, was? Aha. Das ist Sabäisch. Also aus dem alten Jemen, was? Ja, genau von dort, wo Francis Drake im 16. Jahrhundert gelandet wäre. Vielleicht der Name einer Stadt. Ja, vor 3000 Jahren. Wo sollen wir ohne den Rest der Inschrift suchen? Na, hoffen wir, dass die andere Hälfte in Syrien ist. Ja, und dass Cutter und Chloe sie finden. Okay, also mir hän jetzt unsern Deel kriegt. Nett. Schönes Kreuzfahrergrab hier. Definitiv. Gefällt mer gut. Aber natürlich hän se's net dokumentiert. Is ja sowas von klar. Da krieg ich die Krise. Okay, jetzt sin mer hier unne gelandt. Hän, was mer wollen. Und das war klar. Das würde ich lieber nicht tun. Ah, shit. Ah, okay, der lebt trotzdem noch. Doch net die Mumie gewese. Harris, nehmen Sie doch bitte Mr. Drake das Artefakt ab. Ja, Harris. Hol's dir doch. Dafür muss man doch nicht gleich sterben, oder? Ihr Freund stimmt mir zu. Komm schon, Nate. Was ist das? Oh mein Gott. Wäh. Bleib im Licht. Nehmen Sie es. Schnell. Weg von mir! Ah, kaum hat er en Name gehabt, der Handlanger, schon is er tot. Zu erlöschen. Viel Glück damit. Was für ein Idiot. Ja? Komm schon. Wir müssen hier so schnell wie möglich raus. Bleib dicht bei mir. Na, großartig. Siebtes Kapitel. Im Licht bleiben. Ja. Okay. So hochklettern geht leider net. Aber dort kann ich hie. Ah, do muss ich em Sully Stütze gewwe. Los, los. Und jetzt aber fix. Hilf mir mal. Ja, bitte. Hier. Oder wie lang? So rum. Hier. Los. Ja, jetzt nix wie fort hier. Pfui Deiwel, ich will net erspinnt werre. Komm, wir müssen los. Uah. Nein, igitt. Uah, nee, ich hab doch Arachnophobie. Oh Gott. Oh Mann, sie kommen durch die Decke. Ah, sind das ekelhafte, hartnäckige Scheißviecher. Mann, sind die Viecher schnell. Und verdammt hartnäckig. Hallo? Ah, okay, mit Viereck kann ich se runnerstumpe. Ah, na. Also das is jetzt nimmi wissenschaftlich erklärbar, die Sache, was hier grad stattfindt. Oh Gott. Spring! Lass sie weg! Lass sie weg! Okay, alles klar. Und bei mir? Dreh dich um. Ja, alles klar. Bist du okay? Ja, glaub schon. Okay, nicht wieder reingehen. Ich denke, es ist eine gute Idee. Ja, eindeutig. Ah, Mann, wie widerwärtig. Also das is jetzt definitiv nimmi wissenschaftlich erklärbar, was do abgeloffe is. Und ich tät ach sache, ich hab mich do geirrt bei dem ene Knecht. Versprich mir, dass da keine verdammten Spinnen sind. Bei dem ene Knecht hab ich mich ach geirrt. Ich hab gedacht, das wär der Typ aus London gewese, aber offensichtlich net. Okay. Weil der Typ aus London uns so ewe grad wieder das Artefakt abgejuckst hat. Also die Mumie muss jemand anderes gewese sei, die Verfaulte. Irgend so en anderer Handlanger. Das wird nichts. Okay. Da geht's raus. Da unten. Oh, toll. War ma do net schon? Mal einen Weg rüber. Ich hab gedacht, do wär ma schon mal gewese. Na egal. Kriegen ma schon hier alles. Und ich tät ach sache, dafür, dass ich so ewig lang gebraucht hab für das Rätsel, kriegen ma halt noch 10 Minute extra druff. Das war ja echt nimmi feierlich, wie ich do abgestunke bin bei dem Ding. Deswege gibt's halt nochmal 10 Minute extra. Und dann sin ma ach wieder schä im Zeitplan drin. Okay, hoppala. Bitte net. Ich weiß, ich weiß. Und jo. Glücklicherweise warten die Dinger immer, bis ich so weit bin. Da kenne ma jetzt do ach hochspringe und dann geht's hier rum, ne? Jo. Net sehr stabil. Net grad stabilste. Aber do komm ich net hoch. Läuft wie geschmiert. Okay, ja, so geht's natürlich ach. Müssen wir runter. Hey, warte. Aber so hat es ach e bissel so das The Last of Us Feeling, wenn ma in einer Gegend is, wo die Natur sich schon alles wieder zurückerobert hat. Großartig. Ich bin schon so e bissel im The Last of Us Feeling grad. Vollständig! Was machen die da? Verbrennen die alles oder was? Alles ab! Ja. Sully, wir müssen hier raus. Hern uff, ihr Grumbeere-Bauern. Ich sag das im Gute. So werd das gemacht. Okay, azünde sollte ma jetzt mal nix in der Gegend, sonst fliegt uns hier alles um die Ohre. Mensch, do kenne ma aber lang, ne? Do geht's ja. So wird's gemacht. Un dann kenne mer do rüber springe. Oh, do is noch so en Drecksack. Un dich kriege mer aa noch. Nix do, Feuer legen. Das ist nicht gut. Okay, wir müssen raus. Ah. Schnell, ich geb dir Deckung. Der kommt sogar noch ugstroft vorbei. Oh. Es geht schon wieder los. Es geht echt wieder los. Ach Mann, ich mit meine Kletterkünste, ne? Un azünde kann ich noch net mol, das is unglaublich. Feuer legen! Nix do, Feuer legen. Ah, Mist, das ist nicht gut. Wir müssen raus hier, jetzt. Das gibt's ja net, dass ich den Typ net mol abknalle kann do dafür. Okay, da muss ich wohl oder übel hier lang. Das erinnert mich so e bissel ans Hotel in Pittsburgh, muss ich sage. Uiuiui. Oh, jupp. Un hier hoch. Na toll. Dreckiger Grumbeere-Bauer. Ah, na. Ja, es geht wieder los, eindeutig. Es könnt ach länger werre, die Episode, je nachdem, wie gut ich den Action-Part jetzt gemeeschtert krieg. Oh, Manometer. Ah, ich kann manchmal echt en absoluter Hanebambel sei, was sowas ageht. Feuer legen! Feuer legen! Mist, das ist nicht gut! Mach ihn platt, Sully! Bis der getroffe hat, mach ich das ach locker. So rum. Das war's. Ja, danke, Sully. Das hab ich selber erledigt grad. Hallo? So rum. Do kann ich net rum. Do muss ich also doch hie un dann in die Griffel vom Tim O'Brien zu gelange. Zack. Noch emol. Gott, so mache mer das. Un so mache mer das. Warte, Sully! Wo is er dann, der Sully? Oh Mann. Aber hier hab ich nix verpasst, oder? Nur Granate, aber von denen hab ich anscheinend eh schon genug. Na gut, do is er, der Sully. Do kann ich wahrscheinlich das Ding do runnerreiße. Jo. Jetzt hat er Brück. Warte, ich komme. Na, dann komm mol. Sully. Sind wir hier im Zirkus? Na los! Aufhalten! Boah, wo sind se dann, die? Ah, Mann. So, na alla. Jetzt hab ich aber ach mei Pistole ausgeschosse grad. Dann nemme mer doch mol die Mikropistole. Dass ich zumindest do noch e bissel was hab. Wow. Un du ach noch. Na? Das gibt's doch net. Scheißkerl. So, wie komme mer jetzt do hoch? Reiwerleder? Oder? Ich helf dir hoch. Ah ja, okay. Na, dann mach das mol, Sully. Scheiße. Gar nicht gut. Tja, jetzt geht's ja nimmi raus. Muss doch einen Ausgang geben. Wow. Wo sind dann die? Ah, do. Okay. Na, alles klar, so schafft man sich natürlich ach sein Weg. Okay, hier gibt's ach nix mehr Optionales abzustauwe. Nee. Okay, dann mol raus an die frische Luft. Hier unne gibt's ach nix Optionales mehr. Na gut. Dann sollte mer jetzt definitiv rausgehe. Boah, Scheiße. Alles klar. Wir treffen uns drüben. Toll. Bin gleich da. Na toll. Vorsichtig. Ach, do muss ich hochbalanciere. Natürlich. Während unner uns die Feuerhölle ausbricht und den Balke wahrscheinlich jetzt schon zerschmort. Ja, das war so klar. Ah, Mann, was e Bruchbud. Ja, dann spring doch ach, Nate. So, kumm mol hoch, ja. Kenne mer so rum. Dann hier runner. Und spring. So. Oh Gott, ehr Leit. Was e Drama, oder? Zack. Jetzt hat. So, uah, voll im Inferno gelandet. Ja, Mist is gut. Ach Gott, der Endgegner wieder aus em Pub. Wie, der hält's aus, wenn ich mit einer Schrotflinte in die Schnut schlag. In die Schnut schieß. Dann müsse mer den wohl verbrenne, den Kerl. Oh, okay, hui. Okay, also der Endgegner hat's anscheinend schon überlebt. Hier runter. Im Pub. Wir haben's gleich. Und is uns jetzt bis hierher gefolgt. Ich find es interessant, dass die anscheinend Leut aus em Hooligan-Milieu hier rekrutiert hän jetzt. Das sind aa mol interessante neue Handlanger, würd ich sage. Ups, das war jetzt wohl e Granat, war umgeschmisse. Na egal. Wir finden schon noch en Weg raus, den ich sage. Nee, ich will die Schrotflinte erscht mal habe. Wo? Ach, do is er. So. So wird das gemacht. Und wo lang jetzt? Wo lang? Sully müsst unne sei, oder? Die hän uns hier eigeschlosse und wollen uns verbrenne losse. Do kumme mer nimmi durch. Aber do könnt noch was sei, ne? Ja. Okay, do könne mer noch durch. Eventuell. Mit viel Glück. Oh Mann, das Sully is schon hier. Ich will die der. Ah, do könne mer noch. Oh, Scheiße. Ja, jetzt könne mer nur noch übers Dach abhaue, nemm ich a. Mehr geht doch nimmi. Scheiße. Ganz Substanz löst sich hier uff. Die zwei. Runter! Boah, Mann, aber geil gemacht, muss ich sage. Die Flucht is schon sehr actionreich und geil gemacht. Do gibt's nix, do kann mer nix sage. Oh, ich Depp. Ich bin doch ach en Depp. Ach Gott, ehr Leit. Oh Gott. So, jetzt aber. Eieieiei, zum Glück hämmer alle unsern Stuntman gemacht. Boah. Alter. Was die Typen alles überleben und machen hier. Das is unglaublich. So. Ich hab dich! Ich hab dich! Los! Los! Ja, jetzt is noch gleich hinne dra. Das war jo so klar, dass das zu viel Gewicht is. Alter! Und jetzt beide hoch. Na los, Nate! Jetzt aber hier raus, ne? Hallo? Hier lang? Offenbar, ja. Ich wär jetzt einfach aus dem Fenster raus, verdammt. Ach du Scheiße. Hopp. Dem noch in de Ranze geschosse. So, patentierte Hodenschuss. Hier stürzt gleich alles ein! Ach du Scheiße. Gott, is das heftig. AK und die Schrotflint hab ich immer noch. Okay. Alter, der Scheißkerl geht ja noch in den Nohkampf. Na gut. Wenn er das unbedingt will, dann gehn mer halt in den Nohkampf und sparen e bissel Munition. So, wird das gemacht. Quatsch, die AK wollt ich gar net. Komm her. So, du weg. Okay, gut. Oh Mann, oh Meter, is das abgfahre, oder? Das is richtig abgfahrener Scheiß. Ja, do könne mer jetzt hochklettere. Das entspricht dem Pendant von früher, wenn mer die Arena säubert, dann wird de Weg frei. Aus den alte Spiele wie Zelda und so. Ach du liebs Herrgöttel, jetzt aber. Los, komm! Ach Mann. Nie kann's einfach sei, nie kann hier mol e Leeder aus Metall sei. Los! Oh Mann. Aber jetzt. Raus hier. Oh, Scheiße. Der verdammte Turm bricht zusammen! Natürlich. Los! Komm weiter, Sully! Oh, Scheiße! Das kannsch aber laut sage, Sully. Oh, Mann. Na los! Puh. Lief jo reibungslos, die Flucht. Oh Mann, das war knapp, was? Geht's dir gut? Oh, ja. Einfach großartig. Gib mir mal einen Moment. Du vergisst irgendwie immer, dass ich 25 Jahre Vorsprung hab. Komm schon, Sully, du bist stark wie ein Ochse. Ja, ja, klar. Also, warum die Eile? Die denken doch, wir wären da drin. Hat nicht viel gefehlt. Jetzt mal im Ernst. Ich glaube, ich habe einen Faden verloren. Warum machen wir das hier eigentlich alles? Oh, nein, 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 nein. Wenn da jetzt eine deiner Ich-bin-dafür-zu-alt-Reden kommt, lass es bleiben. Hey, die Jungs hier verstehen keinen Spaß. Ja und? Willst du jetzt einfach aufgeben, oder was? Aber es redet doch niemand davon, aufzugeben. Dann tu bitte nicht so, als wärst du reif für die Kiste, okay? Hör zu, Junge. Ich bin seit 20 Jahren für dich da. Und daran wird sich auch jetzt nichts ändern. Das kannst du mir glauben. Ich will doch einfach nur sicher sein, dass wir hier das Richtige tun. Dein verdammter Stolz vernebelt dir das Hirn. Du wirst unvorsichtig. Das solltest du besser wissen. Du wirst noch dabei draufgehen. Ah, verdammt. Am Ende gehen wir alle dabei drauf. Oh nein. Was? Cutter und Chloe. Sully, wenn sie uns gefolgt sind. Oh, Scheiße, dann werden sie den beiden auch folgen. Wir müssen sie irgendwie... Ja, und dann nichts wie ab nach Syrien. Ich hoffe nur, dass du weißt, wo unser Auto steht. Ich bin nämlich vollkommen orientierungslos. Das kenn ich nur zu gut. Okay. Syrien in der nächsten Nacht. Sind wir auch bei einer ziemlich geile Burg angelangt. Verdammt. Ich kann die beiden nicht erreichen. Irgendwas stimmt da ganz und gar nicht. Ja, wann macht denn der Laden wieder auf? Wir haben noch ein paar Stunden, bis die Touristen anrollen. Na, dann schwing mal die Hufe. Die Kette ist durch. Okay, dann sind wir wohl nicht die Ersten hier. Naja, aber Marlowe und Talbot halten uns für tot. Also haben wir das Überraschungsmoment. Verbocken wir's nicht. Genau. Wir schleichen uns rein und finden raus, wo sie Chloe und Cutter festhalten. Wenn sie hier sind. Positiv denken, Sully. Ich finde nur, dass die Typen nicht nach Geiselnehmern aussehen. Seien wir doch einfach mal optimistisch, okay? Wir retten Cutter und Chloe und schleichen dann zu viert wieder raus. Klar. Rausschleichen. Na klar, warum nicht? Ja, so wie mer aus em Schloss rausgschliche sin. Dann tät ich sage, ihr liebe Leit, noch dere lange Episode heit mache mer morge das achte Kapitel, die Zitadelle, bei Let's Play Uncharted 3 Drake's Deception uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morge, eiern Yankee.